Jadi tu yang setelah kita kaji lalu, obat pelupa itu depe nama venous chronic leg ulcer. Jadi, itu obat pe pembuluh darah yang ada di kaki. Vena itu depe nama varises sama dengan ini obat pe urat-urat itu so babangka. Babangka. Itu, iyo, jadi itu obat karena obat pe katup vena itu so ndak berfungsi dengan baik, jadi menyebabkan obat pe aliran darah di vena itu ndak baik. So, pas dia mengalir di bawah, jadi opa, pas dia mo babale ke seluruh tubuh atau ke jantung, so susah karena depe katup yang ja babuka itu mo darah mo lewat, so rusak. Jadi, pas itu darah batumpuk di bagian itu, opa pe kaki itu mo luka karena darah so ndak mengalir deng baik. Karena itu pembuluh darah itu. Jadi, opa, depe ini ada perawatan kulit atau luka di mana opa ja setiap hari opa mandi dengan air hangat dengan sabong, kong jangan ja talalu kasar kalau misalnya ja bagoso di area luka, karena kalau misalnya ta gores atau apa, dia mo muncul luka di bagian itu, rupa lebih sensitif dari biasanya. Kong opa, sebaiknya kalau misalnya kan lengkali tu kulit ja kering to, opa. Mo gunakan itu apa, hand body atau sunscreen karena supaya itu kuli-kuli nanda apa, kering atau pecah, karena itu kuli so sensitif, rupa nimbole tasala sadiki, langsung luka karena tu opa pe pembuluh darah itu so sensitif skali. Jadi opa depe penanganan di sini sama yang torang ada belajar di sini, itu balutan atau stoking yang so bilang tadi itu rupa perban mar dia rupa stoking sama sampe di lutut itu. Jadi pas opa pake itu rupa tapres tu bagian kaki itu for mo se lancar opa pe aliran darah, karena sama dengan ndak kalau misalnya tu luka, misalnya ada luka kong opa ja minum obat atau salep cuma for mo se bae tu luka, mar torang nyanda lia tu depe akar masalah itu, ternyata reen opa pe akar itu musti opa obati itu akar baru supaya tu luka ndak mo kambu-kambu. Jadi itu depe akar permasalahan tu opa pe itu varices itu tu yang barupa babengkak itu. Karena tu opa pe darah so ndak ja babale, cuma ja tatumpuk di situ, jadi tu itu darah rupa so jadi darah mati kong rupa jadi sama dengan baitam kong jadi luka di situ. Jadi, kalau misalnya opa pigi di pe dokter, opa boleh tanya kalau misalnya itu stoking itu rupa perban itu boleh mo pake ndak kalau misalnya ada kambu luka, karena tu for mo se lancar opa pe peredaran darah. Ada sebuah penelitian yang bilang itu kata bagus skali ja pake for orang yang ja luka tu sama deng opa da dapa tu chronic venous leg ulcer depe nama. Kong pas misalnya opa ja bangun pagi atau opa batidor itu lebe bagus opa ba apa, batidor kong tu opa pe kaki itu rupa lebe tinggi dari opa pe dada, jadi rupa sama dengan mo se lebe lancar opa pe peredaran darah itu supaya tu darah taalirkan lancar di, sama dengan kan kaki lebe tinggi, jadi otomatis tu darah mo ka bawa bagitu. Kalo misalnya opa batre kan tu darah, memang tu darah, peredaran darah ja biar torang bagimana ja ja mengalir. Mar kalu sama dengan opa so ada masalah kesehatan bagian kaki, so susah tu darah babale, jadi sebaiknya opa kalu misalnya berbaring atau batidor lebe bagus kurang dari atau lebih dari 30 menit, opa kaki kase tinggi rupa pasang bantal di bawah. Opa jangan talalu badiri atau dudu lama, rupa nda ja bagerak, karna kalu nda ja bagerak kan rupa darah, rupa kalu misalnya so ada masalah, rupa tu darah cuma mo babadiam bagitu, nda mengalir dengan lancar. Jadi, otomatis keen ada masalah kesehatan kong bakadang bagerak tu kaki keen, darah so mo lebe menumpuk di bagian kaki. Jadi, sensitif skali kong mo kena keen itu luka. Jadi kan opa ja bilang, lengkali bae, lengkali so badatang ulang tu luka. Karna itu darah ke so tatumpuk ulang di bagian tu opa pe kaki itu. So nda lancar. Jadi opa rupa ja sese bagerak kaki, rupa senam gerakan putar-putar, putar-putar opa pe pergelangan kaki, atau nda ja bajalan santai tiap hari. Kong opa itu yang di bagian bawah itu ada lifestyle. Jadi konsumsi makan tinggi protein sama dengan ikang, telur deng tahu tempe, bukang yang daging-daging mar rupa ikang-ikang pante bagitu, supaya opa pe perubahan jaringan itu, kalu misalnya protein tinggi, cepat mo sembuh kalu misalnya opa konsumsi protein tinggi. Kong jangan lupa opa bakonsumsi buah, sayur, karna itu ada vitamin yang cepat supaya mo sembuh itu luka. Kong jang lupa opa, mar opa yang opa tu waktu da kaji tu hari, opa ja minum aer so lebih per hari. Jadi, lebe bagus bagitu opa, jang minum aer banya. Kong jangan minum banya. Iyo, jang minum aer banya. Kong hindari itu berlebih, supaya kan ja babangka to opa tu kan. Iya. Karna tu garam itu boleh ja biking bangka tu bengkak. Kalu misalnya opa so bangkak tu kaki kong opa le bamakang banya garam, tu itu bengkak lebe parah, susah mo turun. Kong opa, kalu opa pas ada kaji tu hari, opa masih ba konsumsi apa, roko. Kong sama dengan yang torang da bayar itu, opa kalu misalnya roko kan itu ba ada mengandung nikotin dengan tar. Kong itu roko itu boleh mo biking opa pe peredaran darah itu, tu urat-urat itu opa lebe lambat depe sirkulasi. Sama dengan opa so rusak to tu opa, so nda lancar opa pe peredaran darah, kong opa tamba lei dengan roko pe kandungan kan itu sama dengan dua kali lipat opa pe peredaran darah itu nda lancar. Depe contoh sama dengan orang sehat ba konsumsi, jadi sehat kong ba konsumsi roko, jadi orang itu nda lancar. Kalu sama deng opa so peredaran darah nda lancar kong opa, oh ya, jadi tu itu peredaran darah itu lebe soe sama dengan torang ada belajar opa, kalu misalnya so atasi depe luka, so obat-obat depe luka, mar torang pe pola hidup nyanda mendukung dengan tu torang pe obat itu, sama dengan bertentangan dengan itu opa pe obat, sama dengan opa pe obat itu nyanda guna karna opa tamba-tamba lei dengan tu roko itu yang tu torang ada belajar itu depe opa pe sirkulasi itu jadi nda lancar. Jadi, Opa di sini kalau misalnya depe ringkasan dari edukasi saat ini, jang lupa Opa pe perawatan, jaga latihan, kong itu kalau misalnya Opa pi dokter, jang lupa tanya tu itu talking, kalau misalnya boleh. Karena itu seru penelitian yang dorang ada biking mo cepat bae kata kalau jake rupa so karang ja bakambu tu luka. Jadi Opa boleh tanya tu itu stocking luka bagitu rupa tu, rupa tu press bagitu. Jadi mungkin kita ada pertanyaan, Opa boleh mo tanya. Kalau ada yang rupa Opa kurang mengerti, Opa boleh tanya. Maksud kalau tu ngana bilang tu stocking itu ada di rumah sakit? Kalau misalnya kebanyakan nona pa itu, kita ada cek di online, ada Opa di rupa Shopee bagi, mar Opa musti rupa bakonsultasi deng dokter itu. Jadi rupa dokter mo kase resep dulu, kalau itu dong so setujui Opa pake itu, tinggal Opa mo cari mo pake itu. Jadi kalau misalnya mungkin di rumah ada, mar rupanya kalau di rumah sakit ona nda ada Opa kalau itu. Jadi rupa dorang kase resep, nanti Opa rupa cari. Nintau kalau rupa tu di apotek-apotek ada. Nanti coba tanya pa dokter. Iyo, jadi Opa, tu dokter pernah bilang, Opa pe, karena ini Opa pe pembuluh darah tu so nda lancar. Ada lai Opa mo tanya? Nda, cuma itu ya, tu kase bungkus tu luka, no. Mar tu luka kwa so bae. Mar tu apa, gatal. Iyo, di pinggiran luka. Di pinggiran luka itu so ganti gatal. Karena terus kurang gatal tu ja rasa skarang. Tu Opa luka itu kering le to, jadi Iyo. Gatal. So kering. Jadi Opa boleh lengkali kan misalnya apa, ba mandi bagus, mandi aer hangat, jangan tu dingin kong rupa ba kase lembab tu, jangan sering skali tu apa, kaki. Kalu so kering dia ba muncul. Karna tu darah rupa so nda talalu lancar di situ, jadi ja ba bagatal no, Opa. Bagatal. Cuma itu Opa mo tanya atau ada lain? Cuma itu, no. Jadi Opa, mungkin yang kita bilang tadi boleh bermanfaat for Opa. Kalau misalnya Opa mo pi ke dokter, Opa boleh tanya itu. Apa dengan jang lupa Opa pe, apa, itu pola hidup yang kita so bilang tadi, lebe bagus Opa kurang roko, supaya tu itu Opa pe luka nda mo gampang kambu ulang. Iya, kah? Mo berhenti. Potong lagi memang ya. Nikotin. Oke, Opa, jadi mungkin itu kita ada bilang. Kalau misalnya ada pertanyaan, sudah. Ada pertanyaan.